The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tangkhawng ni 20 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Farm Bawl ka si. Falam number pakhat sianginn pawng kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. Chin ramkulh Falam khua number pakhat sianginn pawng ah ummi sac ralkap pawl cu CNA nih kan kah hna caah sac lei in pathum an thi tiah CNA chimnak nawlngeitu Salai Ṭhet Ni nih a chim. January ni 18 zanlei suimilam pathum hrawngah number pakhat sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralkap cu CNA nih an kah hna caah pathum an thi. Pakhat hliamhma fak ngai a pu. CNA lei in a thimi le aa hliammi kan um lo tiah Salai Ṭhet Ni nih cun a chim. Kaphnih kar kahdohnak a chuak i siangngakchia nu pakhat cu a phei ah meithal kuan nih a khen pinah cangchungmi 30 hrawng zong sac ralkap nih an tlaih hna. Sac ralkap nih fighter in Camp Victoria an kah hnu in Chinmi 200 leng India ram ah an zaam chap. CNF CNA headquarters Camp Victoria cu sac ralkap nih jet fighter in bomb an thlak ruangah Thantlang peng khuate panga in minung 200 leng cu India ram Mizoram ramkulh ah an zaam tiah CHRO nih an chim. Sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah ni thawk in an zaam i January ni 14 tiangah minung 210 hrawng cu Mizoram an phan cang. Hmundang ka dang in a zaammi zong an um rih ko tiah an langhter. An inn le lo a zaamtakmi Chin ralzaam hna cu Mizoram mi hna le hmunram kip um Chin zatlang bu hna nih an bawmhchanh hna. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Chin ram chungah 2023 January ni 11 tiang sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak voi 14 an tuah i tualchung mi pakhat le Chin ralkap pariat an nunnak a liam pinah tualchung mi 35 hliamhma an pu tiah CHRO manager nih a chim. January ni 10 le ni 11 ah sac jet fighter nih Camp Victoria ah bomb a rak thlak i Chin ralkap panga nunnak a rak liam. Sac nawlngeihnak an lak hnu in Chinmi thong 52 leng cu India ram Mizoram ah an zami cu chungah 8000 tluk hi New Delhi ah an um tiah CHRO manager nih cun a chim. UNOCHA nih an khawmhmi cazin ningin sac nih nawlngeihnak an lak in 2022 December thla dih tiangah Chin ralzaam thong 50 tluk an phan cang tiah an langhter ve. YDF caw cu Your Defense Force Center in an chuak, PDF caw tiin an dir. YDF caw Battalion 12 le 13 cu Your Defense Force Center kuttang battalion pakhat in an rak um ve i an ṭuanvo zong ṭha tein an rak tlamtlinh. YDF cu Battalion 12 13 ṭuanvo ngeitu hna biachahnak in YDF kuttang um kan duh ti lo caah PDF cu tiin min kan pek hna i kan chuak cang tiah cathanh an chuah. PDF cu nih an i tinhmi cu hramhram uknak a hram in bungh ding, federal rampi ser ding, NUG lam hmuhsaknak tangah um ding le sac a dohtu PDF hna he ṭanṭi hna ding a si tiah theih a si. Cohpinta khua phungki biakinn cu sac nih jet fighter in bomb an thlak ko nain khuami an him dih. Sagaing ramṭhen Kawlin peng Kawlin Cohpinta khua biakinn Buddhist temple ah khuami hna cu tonpumhnak meeting an ngeih lioah sac nih jet fighter in bomb a thlak hnawh ko hna nain khuami vialte nih an hrial manh caah hliamhma pumi an um lo tiah theih a si. January ni 19 zanlei suimilam 3 le minute 10 ah Kawlin peng Cohpinta nitlak lei le Kuchawngbu thlanglei phungki biakinn cu sac nih a ruang um loin bomb an thlak. Khuami hna cu an khua le an ram kong ceihkhannak an ngeih lio a si i jet fighter a rat thawng an theih caah an hrial manh. Khuami meeting kan ngeih lioah sac jet fighter in bomb lungthum a kan thlak hnawh. Hihi thawngpetu an um caah vanlawng nih bomb an kan thlak hnawh hi a si lai. Phungki biakinn cu a rawk dih tiah khuami pakhat nih a chim. Sac ralkap nih jet fighter in bomb a thlaknak Chopinta khua pawngah kahdohnak zeihmanh um lo nain khuami hna cu bomb in a thlak hna tiah theih a si. Minmu Lahwahkah zungah zung rianṭuantu hna nih vote cazin an tawlrel lioah PDF nih an sung an khangh. Sagaing ramṭhen Minmu peng ah sac nih thimnak tuah timhmi hlawh a tlinnak ding caah zung rianṭuantu hna nih vote cazin a thli tein an tawlrel cuahmah lioah Lahwahkah zung cu mei in an khangh tiah People's Army Divided Dictatorship PAFD in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 19 zan suimilam 7 hrawng ah sac nih thimnak tuah timhmi hlawh a tlinnak ding caah. Minmula Wahkah zungah zung rianṭuantu hna nih vote cazin a thli tein an tawlrel lioah PAFD le PAFD company DK PDF MMU phu hna nih vote cazin le computer vialte cu an khangh dih. Lahwahkah zung cu meithat zung he neihniam tein a ummi an si caah ṭha tein kan ngiatthlai hnuah kan khanghmi a si. Minung khawndennak um lo ding kan i ralring. Hi thil kan tuahmi hi hramhram uknak kan dohmi tu a si tiah People's Army to Fight Dictatorship nih cathanh an chuah. Minmula Wahkah zung khanghnak ah People's Army to Fight Dictatorship PAFD, Company DK PDF MMU, People's Night Defense Force Minmu, Jongta People Defense Force, DBBF MMU hna i bawm in an khangh tiah theih a si. Thailand ram ah motor pahsualnak a chuak i Malaysia kal aa timmi Myanmar rammi pakhat a nunnak a liam. Malaysia ram ah rianṭuan dingin a kalmi Myanmar rammi aa citmi motor nih thilphur motor a hnulei in a pah caah Myanmar rammi pakhat a nunnak a liam i paruk hliamhma an pu tiah Thailand media tampi nih an langhter. Surat pengkomh number 41 Asia lam cungah nizan January ni 19 zinglei suimilam pakhat le minute 40 ah motor pahsualnak a chuak tiah theih a si. Motor pahsualnak hmun ah palek le mibawmchantu an va phan i Myanmar rammi pasarih phurtu Fortuner motor cu a hmailei a sop dih i thilri thilphur motor a hnulei ah aa benhmi cu an hmuh tiah an langhter. Mibawmchantu hna nih motor cu seh in an tan i Myanmar rammi hna cu an chanchuah hna i Chachiana sii-inn le Khiarar sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Motor khaltu pa hi Thailand rammi a si kho men tiah zumh a si i a zaam. Myanmar rammi hna cu motor in Yangon pengkomh in Thailand ram thlanglei ramri lei an kal lioah pahsualnak a chuah hi a si tiah Thailand media tampi nih an ṭial. Myanmar rammi hna cu upadi ningin dantatnak tuah an si lai. Myanmar ram an khirh ṭhan hna lai tiah theih a si. India company nih sac hriamnam serchuah khawhnak an bawmh. Sac ralkap nih hriamnam an serchuah khawhnak dingah India ram Ṭanbaw Imaging Company nih an bawmh hna tiah Justice for Myanmar nih January ni 19 ah an langhter. Asia, EU le North America in a tlawm bik ram 33 nih sac ralkap hna nih ram chungah hriamnam an serchuah khawhnak ding caah an bawmh tiah UN hruaitu hlun hna le Myanmar ram kong ruahnak petu hna nih an dirhmi SSCM nih an rak langhter. Cu chungah India company Turnbull Imaging zung nih sac ralkap cu an bawmh ve tiah an langhter. Turnbull Imaging Company cu Singapore ah ummi a si. Sac ralkap nih an hmanmi EK Long Range Thermal Sight Riflescope an ser i sac ralkap cu an bawmh hna. Turnbull Imaging Company ruahnak petu ah American Duke University in Professor David Brady zong aa tel tiah theih a si. Sac nih kan airspace a hmang lo tiah India cozah nih a chim. Sac nih Chin National Front, Chin National Army CNF CNA hmunpi a simi Camp Victoria vanlawng in a kah lioah India airspace a hmang lo tiah India Foreign Affairs Ministry in chimnak nawlngeitu Arindam Bagchi nih January ni 19 ah a chim tiah The Economic Time nih a langhter. Arindam Bagchi nih cun kan dothlat hnu i kan hmuhchuah ning ah sac nih kan airspace a hmang hrimhrim lo. Mizoram Champhai District Farkawn khuapawng ramri tiva Ṭiau ah bomb pakhat cu a tla ko. Hi kong belte ah kan caah thinphan ngai awk a si nain sac lei nih hma an lak cuahmah ko tiah a chim. Chinland Information Center CIC nih cun January ni hra zanlei suimilam pathum le cheu in sac nih CNF CNA headquarters Camp Victoria vanlawng in a kah lioah India ram ah bom lung hnih a tlak pinah India airspace a hman. An ram chung bom a tlakmi kongah hma an lak lo pinah vanlawng in an kan kah ding zong an hngalh cia tiah a langhter ve. Tuzaan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.